Líder karizmátiku Kay Rala Xanana Gusmão, uluk, agora no ba futuru, permanese nu'udar povu tomak nia líder, iha direitu fundamentál atu apoiu timoroan sé de'it mak hakarak kandidata an ba Prezidente Repúblika. Sekretária-Jerál União Movimentu Demokrátiku no Patriota, João Travolta, deklara asuntu ne'e liuhusi konferénsia imprensa iha Osindo, Dili, sesta-feira, loron 26 fulan Novembru tinan 2021. João Travolta deklara ida-ne'e relasiona ho deklarasaun Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Lere Anan Timur, ba líder karizmátiku Kay Rala Xanana Gusmão, ne'ebé publika liuhusi média eletróniku no imprime loron hirak liubá. Maun boot Xanana Gusmão, hahú uluk kedas, agora daudaun, no ba oin, sei nafatin permanese nu'udar povu nia líder. Basa sé de'it mak hakarak hetan apoiu husi maun boot iha eleisaun prezidensiál, nu'udar direitu fundamentál husi maun boot Xanana, no atu la fó apoiu ba ema balu. Ida-ne'e la demonstra katak iha posibilidade atu hamenus ka halakon maun boot nia karizma. Tuir União Movimentu Demokrátiku no Patriota, la iha norma ida ka dispozisaun legál ruma iha Konstituisaun RDTL mak determina Kay Rala Xanana Gusmão atu fó de'it apoiu ba kandidatu prezidensiál husi Forsa Armada. La iha norma ida ka dispozisoens legais ruma iha ita-nia Konstituisaun ne'ebé mak determina katak maun boot Xanana só tenke fó de'it apoiu ba kandidatu prezidensiál ba timoroan sira ne'ebé mai husi Forsas Armadas, ne'ebé iha nia abut ligasaun ho Frente Armada. UMDP kontinua respeita Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Lere Anan Timur, nu'udar líder militár ida, no hanesan sira seluk ne'ebé luta maka'as ba libertasaun nasionál Timor-Leste. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.